Ah, iyo banyak nan galadia urang awak ko mah. Judul YouTube awak nan nyo komentarinyo. Suruah piliah judul dek awak isi konten. Ndak amuah nyo manyimak salengkapnyo doh. Di Facebook model itu lo. Tulisan ndak nyo baco salengkapnyo doh. Ah, nyo online gratis lo tu. Kalau online gratis tu mah bisa mancaliak stiker, samantaro tulisan tu manyambuang ka stiker. Gaya baselfie-selfie, acara iko, acara itu, maabiah-abiahan pitih, tingkat kabupaten, tingkat propinsi ndak tangguang. Ha, diikuti pola permainannyo dek awak, pola pikirnyo, pola bahasonyo. Inyo ndak mangarati apo nan nyo keceknyo doh. Diajak carita adat, nyo bae ka budaya. Diajak carito budaya, nyo bae pai agamo. Dibae mangecek jo agamo, syariat ciek tawunyo. Dibawo ka tarikat, kaji bana tinggi mah. Ka tinggi bana kaji mah. Dibawo carito ka hakikat apo lai? Ha? Manganai maknawi apo pun nan nyo ucapannyo, model itu lo tu. Ndak ado bakajaleh nan nyo doh. Ditanyo sejarah asal usul namo suku, asal usul gala pangulu, ndak jaleh sejarah nyo doh. Ha, samantaro di publik ko gayanyo bukan main. Ha, kalau jo caro ambo pribadi, ndak maikuik pola permainan sanak doh. Ndak paralu ge ambo makai namo suku, gala pangulu datuak, ndak paralu ge ambo, justru pangulu datuak itu dah mancua Minang. Kalau lai tahu sanak istilah loji, istilah belasting. Nan nyo protes dek Mande Siti Mongopo almarhumah tu, Al-Fatihah. Ayo leh sanak tu.